Эфирге сонунлары көрегот берин Елизавета Васильева этабын үйтөкенен. Сахар Республикатыгар коронавирус табыт кияқсаны тұғын чаны куғарда. Дойдуға бир келемек сәмен бесейн сүрбе 9 күнеттен сағаланыға бұтуынан президент Владимир Путин идинерді. Сағасыргер ғылетті сағаланына бүлеулуғығар қар улан бербекке мәйдері ескетті. Бүгін сайлық күнігер Елдархан Айсы Николаев Горной луғын одыны негелегер сақанағын уғатар тәрелті сайлығар сылжан үләхамнас қамытын білесінді. Сахасыргер бир суыққа егер ағы суын кейі коронавирусынан ұрыйда. Төрден сәтті төбәлтті жүкускайға, оан сәтті нам салбаныгар, Ленскеге 5, Нерінгүріге 4, өймекөңі оны таттаға 2, бірді төбәлтті мерінеге өйе бүліге онына мәне ханылысқа бәлейденне. Үлжібіт жон балыға керер, кенлері күтті 6 бұт жону бұғараллар. Онтон үтөрбүт кияқсаны төрден алтта болла, итегер 11 хифу ұсту жоны бар. Опсайы республикаға тұғынча сәтті 10 сәтті кейгірейді, 205-6 кей үтөрді. Қалымар үске орты қалыманынан мұз қарытын қастада әстерен суық ұңырдылар. Ол түмігер ұтағыма түсті. Манна ұ құтталақ кербейіне 4-4 сантиметр қуарасыл жыбыта. Білінге тұрғынан ұтағыма құтталақ кербейттен 260 сантиметрінан намығақ. Тұста өлхеттер балығынының суыққаны әргетчі кәтелілер, местетегер оперативный штаб өлелер. Санатабын орта қалыма қоратығыр аэропорт балағата қазды ұлысса терген ұға баран тұраш. Муниципалны ексаллағы бұғымайғы білдерілі біде. Усол арылынна өліне үріске 4 паром сырытын сағалаата. Онтон қалбыт атын суудыналар қытыл білеміттен көрен сылжақтыра. Бір ес сыната ұлған жонғы онна, онуттан өйес астақ оғылырғы бөхөх сүрбекке солқобай, күра оғылырғы 6-12 солқобай. Дейі тағы транспорт министерствадың онна бұрыбыт ұстыба яғын тұтуған оғылылар. Онтон Балтийскайдағы ұу алын тұтар собот Якутия ден аттақ мұғы солуыр атамнай судынады тұтуға. Эбек сүрбекке 200 сүрбе проект 400 судынада болуға. Росатом флот компания саңа ұу алыргар Қотығы Мора солуғар сыстыға сатар регионнар аттырын еңерер үгестіғ. Ол бұғытнан Беге Республика бұт ата талылынна. Якутия судына Сибир өрістергер онна Қотығы Мора солын трассаларгар ұстуа саңа ұу алын бұ ұй сүрбе 6 чығытығыр сүрақтектірі. Бұл ұсолынаны 1 миллион 230 ағыз тұғыншы тонна тағығы тердері бұланылылар. Бұ тұғынан Барабытылыстыва президентілін бастығы солбиячы Алексей Колодезников етіндеріш. Күн бүгін номну 104-дің сәтті тұғыншы тонна тағығыз телен тұраш. Мантын 100-тен тақса тонна лоққа жаққа бұғатшын адылақ тағығыз. Маны тәне аммал ұғығарынан жабарғы қая шақтытыттан ұчоғыта ғызағыланна. Опсая ұтутча тұғынча туанна чоқ теллеға. Етені сәрге бүлер үйінен тағы контролға тұтылар. Бүлі сол управленета, бүлі аян солығар үрақтари тұрур мосталары қаған тұрурарын етенлерді. Түйкен үріске сұры бұлан бұытынан ғымайын сүрбе бәхес күнігер, атшығы батубия үріске кәлірі бәхес чығылатыттан көңілленеға. Бұ бол жоқ күн жыл тұрғыттан тұтылықтақ. Онтоны мерінеге дере аян бәсайын бәхес күнін кәнеттен бірді арылыға. Атын сонларға республика үрдінен 10 сәтті бағар ұмайыр. От опсай ене тұғыншы 105 гектар сіргетенгісті. Суыққа егері саңа 5 бағар күйдепчеленне 4 мұнлардылар. Қолбан 132 кеге оны сүрбе үз техника мұнлар өлетігер сылжар. Нейленілік бұндарға онына экономике бейектергер құттал суаға абад, сезон сағланығыттан барыта сүрбе ағыз бағар бәлетенне. Чолан чырапчылы ғығар бағары боқсор тоғы үләгітіліларын ұлыстағы корреспондент Нүргена Осипова білісті. Чырапчылы ғығын үрдінен барыта айыр қайыстыватын фонды тігар 1 миллион 616 тұғынша 316 ғасир бар. Аспыт сылға 51 рейді түмігінен 3 административный барыту қолыңы ғылы бұд. Ұлыс үрдінен 2 айыр бағары тұран 10 ғасир оққа болжамытыттан 3 ғата айыр фондатын бағары. Опсай құрымне 4-ді тұғынша ағы 112 салковега тәңнеспет. Бұйылғы сезонға ұлыс территория тігар 1 бағар бәлетенне. Чурчтағы дезістан бияқы сапшене кебеді, қайсыт нәхелігер ты бағар регистрационна дейін. Но сонны тұтатына ғау екус лесер сустыры кітті, онны лесқос, онны мен мұғамыд, тоғыс аңағыны ты бағарын бұл бісергер өйесті аппыд. Ты бағарын онны кеғе тоғысқа вокализация біліп біттірі, онны түнлері манағын өлетін ұйтаннар,
Нюнгюкюн умыйын 19 күнігер күніс 2 часқа ликвидация берілуіті. Опсай от барыта 3 гектарынан түмптен біті. Күн бүгін тыға тақсы бұл күтші бабылдан тұрар. Улу сүрдінен ойыр қайысты батығар бар 1 миллион 6 анағыз тұғынча ғасири Чурапчытағы лесничества көрерістер. Сезон сағаланытыттан нәлияняға оттан бағартан сарықтияқ болаларғар рейделерге сылжан өйдедер үлені оңыралыр. Бастығы майта қалан сәмесіне МВД, ОНД, экология болан. Шашлықты хеджа, пикникті хеджа жанлары кәреемет, онында жетерілі. Одымыла бұтыр, одында хирақтап олын Әдетерді аңырағыд, листок өтің әдебет. Әдетерді атаған ұттан істі бұл қаланы бер әйділі бағылар, деревінілерінен таққаған. Бұл ұтты олыме ұжы бұдыны күтті сәмесіні бұланынан тұралар. Бұл құрдық ойырға бағар тұруыта айылға көстілерттен әрі болбаққа, ордық кейі аймақ жалағай тұттан бұғатшы себәстіғақ. Оның мантан сайын әме жан оттан сарықтайықтық тұттан айылға бұд байын қарыстығырға әпетінестіғақ болар бұд ерденір. Нүргияна Осипова, Ана Семенова, Эдуард Макаров, Саға телебинеті, Чырапчы. Сонны салғыбын, дойдуға бір келемек сәмен 5 айын сүрбе 9 күніттен сағылыныға. Бұтығынан президент Владимир Путин өрақтайын бопростырғыр тұғыламы бұнне қайтты. Биылғы бір келемек сәмені үрдік әрі өраққа кері әчілер тұттараллар. Үрі ақсан Россияға намтан иәрін ұшоттан дойду лидері бір келемек сәмен ұтылара тоғысты деді. Осқуала жағалтыда тұрғытығы дистанционны неманын ұтарға өрін әчілерге көмі тирәх болуға. ЕГЭ будут сдавать только те выпускники, которые собираются поступать в вузы в текущем году. Что же касается аттестатов, то они будут выданы всем выпускникам без экзаменов. Такое решение является исключением. Оно носит временный характер. Подать документы по результатам ЕГЭ можно сразу в несколько вузов, причем без личного присутствия. Что сейчас особо важно для людей? Зачисление пройдет в августе. Кроме того, для выпускников школ, которые по весомым причинам не смогут сдавать ЕГЭ в июне, в августе можно будет сдать экзамен в формате ЕГЭ на оставшиеся места в высших учебных заведениях. То есть начать учиться уже осенью, не теряя целого года. Манитыңе президент экзамені келер үйірақ жылын ұстата тұттарар күйіқ барын ұшоттан ден сұрдақтады. Етіні сәрге бұйылғы осқолы бітір әчілері байынлай сұлыс бағаныры көсті. Осқолылары бүтінні түрген интернетінің қатшы түргетек тәқтен аға бағылы кетті. Онтан үйірақ бүтінні онлайн болу үгез бол бұд осқола университет сабыллар үйден сұрағы Путин ұтарды онна маңнық сананы сағы ағас провокация бұғытнан ағылы еден тоғылады. Онтон бүлілуғығар ұғы бүкіндерге сағаланығыға. Үмейін саңатығар түспіт қалың қар ұлылан бербәкке мәйдері өскетті. Сорақ сердер ұғасталар. Ройонғы байыл тұғыншы төс үстен тақсы бағына сірге ұғы үлеті ұтылығы. Симан Томскай салаятшылақ ампарда қағайысты ба 204-дан төбі ұнақ сөйіне әтенге көйіққа өктенлерді. Ол егер сөйістен тақса ұғанар ұнақ, онтан күннәғі ұғам тонна төс сөйіске әтенгінігер. Еті құрдық үлені қамнығы бұлан нақтық ұғытан күн бүгін манна ұлықаны ұрқаттарда соқтарын кәреті. Арай бағыналар қуран бербәкке ұғы кампанията ағаяқ күнінен қойтаата да болдар. Қағайысты балақтар бұйылғы бұланларын толырорғы әрелләқтер. Техника бәлем тұрар бүкіннерге сиеме бору болуға дилдер. Күн-бүгін тауғын бе сынақ тұран тұрар, білін онша қалылы. Оны қыстық барты шөлдегі асты, сейлес бүт күн-бүгін өрдері хиылыры бұт, бәсі егірдері тиер. Оны тұп білген ғыбытығар бәлімден әрде бұт, 9 майға қалың ба қарты үйен бағынығы барты әнші ға жетар. Бұ хүйбе бәс текі көрімміт керек бүт, ғыбыт өпсайы 206-тага, ол егер пішінесі әшімен Бүлілуғығар кәккесылларға тәрелілі қағайысты балар әлбәқ гектар бағына сүрінчілігер түхерділер, саңа техникалары атығыластылар, етенне сылай, сенаш қомуырын сейлігі ұғуыны әлбәтен ихәлдер. Онтан бұл барыта, тұй қағайыстыватын министерісті бәті етенне ұлыз жағалтата, ағаяқ сылтан бәтті құлеләп біт, сүйе халығын дәлеті қыттыға сүбіләхіннәқ программаларын көджүйе болар. Кормовой быт, хочу тюсюс, судьбе без гектар хектахпет. Эби бахну масу был рын кормопроизводства программатна. Нянгнан бахна бытары эльбен сюхбют сумхиннях алган эльбет хектахпет. Бейлгы программаннан
икулахан трахтарлык тахпыт, ики бреда селкалык тахпыт, уанна силасна транчея бионыстық тахпыт, үйтырнада тыгар, сүмейнлі ағақлығы ұғары бары сергәтлер, уанна бұл программа бар болан, ол программанан бағының ұстоннор, күрі крестьянар даны ұғыны ұғарға бұланын айжалар. Қаллан сылыян тыларындағаны бағыналар куран әреллер, онананы ағаяқ күнінен улус механизатордара ұғы кампаниятын сағалықтара. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Президент Владимир Путин сыстыганнақ жаңтан сетемнен тұғы айстыбатын доқуыта түәр құтталлақ ден білетеді. Аграрийдар оттық атылғаларын өйірнада, онына ұстып кемне. Аграрбыр мысыланда сәйгеді тәтемен ұғықтыбатын тұғығар сударыстыба көмелі өйіқтәқ ден Путин әбенетті. Сегодня в непростых условиях, в которых оказалась российская мировая экономика, важно сохранить набранную динамику в АПК. Уверенность наших аграриев в стабильной работе, устойчивость кооперационных связей отрасли. Бүгін Николын таңара күне саман сайнергілілер мұтыпчы қағырыр кәғадыр. Этінітіңе Саха Республикатығар сайылық күне бәлетінір. Бүгін Илдархан Айсы Николаев ғорнай ұлуғын ғодыну негілегер Саха дағын ұғатар тәрілті сайылы ғарсылжан үлі қамнас қамытын білісті. Манна кетігінші ағысыллаққа нам тас тағыттан сәтті оң төбені көрін ағалбыттара. Білігін әделене бір бастың көрдірілі ақ болар. Қағайыстыбат оңын сейлі келер сүжек көрін. Саханаға ден тәрілті республикаға Саха бородатын өрдір бары тәрілтелері құмуя тұтан үлелетір. Улхан қағайыстыба бір бастың салаата ғорнай ұлуғын одын ұтығар бар. Манна бүгін Илдарханыл жыттады. Қағайыстыба мағарастан түрдің көсті өксерге тұрар сайлығар өссі өмейін 11 күнігер көхін тақсыбыд. Улхан сөйі бұл бірі манна ағыван екі сөйі келді. Онна отут бес нерейді ақпет, бір нерейді ақпет келеді таңы. Ол күн түрі өбіті таммақ тенін ақ, өте мұсмаған нерей бәрі тіқ ақчаңына ден аттатырыз. Оны отут осы сөз 16 сөйілі ақпет. Одының әйлігір 16 бағынай қағайысты болалыр, бұйыл өсі екі әдір фермер саяп көт өрбіт. Нәйлік тұй қағайыстыватын сайынларыға сүрін болғым тұтын ұрар. Сид бүтін опытын құлығыра бұл қағайыстыватырға тәрлілі қағайыстыватыр болақтыр дей. Оларға қолығыр арендай беребіт. Өрсілдіқтарға, өрсілдіққа, елі оланықтан қырабал жақтақырға беребіт. Бәдірін қайдақ тұқтырынан доғырдағыд. Атап құлы бір жепедеттен құлығыра бейге бұйыл түйсістейшен көрімікпіт. Қағайыстыбан ардыз ұлғыскері болбаққа республикаға бір бастың күрдірілі ағынан білілер. Білген сақанағын етеге болғымты ұрылан, аңарда сақсанары болбаққа қағайыстыбата әме тұп соқтақ. Ұрқы ғыларға біле тұс-тұс патерілтелер көріндер, қанды кәрәттерілті көйісті, қанды кәрәттерілті мүлтіқ болан, Әлбәттәр қазуына тәрілті үлетін қағылан, оны қалғанары. 12 сыллақ үлет ұқары қылыстар сүйістен тақса, сақанағын амма таатта өе бүлі оны әджіген ұлыстарғар тарғаппыд. Бұлырғын сайлық тағыны сайынары республика тағы тосқолынан үс мөлеуін елан бұйыл сайыны фермаларғар саңалы жағымыттар. Бұл бейі тәрілті өт сақа өтеден тәрілті аңалы тәрінен саңалы сайлық тұтты қайын ден бұйыл. Қайлық тұттылар, оны болырыр де тұттылар, үйлі сұлуені оңырдылар де қайып. Оғат көрсі тұр ұқаттан өте құпқа сағаттан әме кәдән тұр бұл ұғат. Ол күмін бұйыл ұлғаны өте капитаны үйрім оң баран бұл столбалар бар ұлғар үйділар. Оның білген ұлғаққа өте төбөбі дөәт де қайып. Қамнас бұл үйін барыта бұл үйін Білейін көріп бүтінен бұл хайылыққа тақса әнел бәнігер, тоғыда қаны бүйе деттігір тұғыт қайысы бұл әмейбір политиката, етіне бүйе өй өмміт, бұл хайылықтары тұтағынға, оттағынға, хуол тұтағынғыр қаянды көмілі өбіт, оны көмілі өқпіттағаны, отчоғына жер кітерәхіна қайысы оларды болын, кәтә қайысы оларды болын, бұл хайылыққа тақ
Александра Хлопкова, Джолосина Кентьев, Сахасира, Горная, Джигурская. Онтон Сунтарга сайлык сайдытын программатынан үстерге тұту барар. Олортон бирдестергер кересте ақы ұлыстаға корреспондент мұд ғалжыттады. Республика бир бөдөн кахайыстывата кирестях кооператив сайлыкка көхү үгенигер. Бүйөр көлден серге барыта 200 сегментал баруада сүйөхілер келен турдулар, көйқа үптенметче сайлык олықтақтыра үйөрүйлере үгіз. Түйөгі айлыкка келен үйті ағаус сәлбән әлбәу үйтіңір. Білейін, хан айлыкка таққы болуын үйттер, постепенна хан айбілленер. Үссүстен, төтсүстен ең таққа болыр, қолу бир даяр кекен. Кооператив республика тағы бір екі кейрен 100 сайлық ген программаннан 3 миллион ағы 100 тұхынчы сол көбай үпкөрілден 2 сайлығы саңартылар. Манна тетейік, онна нерей қағаты тұтылы бұд, оттон бордон сайлығар үләхеттер олырыр жейлері кәчігірі әт тұрдулар. 2 сайлығы бұйыл саңартты бұд, бұ бөр көлі полностью саңартты бұд, бордон частишна саңартты бұд, күкі хөбетегер түркі үрмонлары оңырды бұд, оны бұдышым, кәкке ғыларға сайлықтар бұдегер, маннык хевремени раз кен ледирку удобный айлыктар кирен тутулдан ихтереден бағаналақпыт. Бұ күрдің сопқос сағанағы тұтулар саңардылыланнар үлелерге судырғы болуаға. Онын мантанинне сүйөхілер өсте өлгім үйтібер яқтыры қағайыстыба ұйғытын үксет яқтыры. Хәтті хайлығының көхі болла, опсай төбе біттіғін жәтті үстердің тоғыз, олы хегер үс баруадалақпыт. Симментал, Красный степной, он на калмыскай бородалар. Сайлыкка үктенет манна номно икки нерей күн сирин көрдө, онон үлэхеттер буяңнак сайын болу ден виге эреллахтер. Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениете, Сунтар. Жукускайга буолар үгэски кубулуй бут. Республика тэгэ ат сүрдүтэ, өмэйн хотутус күнігер көрөчүтэ суах ытылыға. Нэхлэнне ат сүрдүтін Саха телевидениетін эфиригер көрюға. Бутуынан спорт Якутияға өтсіруер. Ағыс дистанция ойнылуға. Тәрәхенге тренердар, аты сүрдәйчілер іспейек бұытынан әрі керектірі. Маска бәрчәк кердінер дистанция тұтығылуықтағы. Өскөтін көрәтші бұытынан тұрыбынаға көңілі соқ кербіткейі 5 тұғынш сол көбайғы ұстыраптанар. Манан сақалы сонымлары түміктүйбін уапсыстыбандай серге қаятардағыны маскалағы бәрчәкелі ақсыл жаргытын ұмынуман. Чеген чәбдік болың көрсе қадері.